A diolch yn fawr, Sian. Diolch am y gwahoddiad, a dwi'n ystyried I yn fraint. Mae yn fraint fawr cael siarad yr un fewn i'r un corn siarad a Aled Gwyn yn dechrau, Gwilym Tudur, a Fred Francis, a nes i'n dal enw y bach gen i fach yma, ond tybod fydd Aled, ia? Tybod, Cai, sori, Cai. Tybod fydd Cai yma mewn 30 mlynedd yn dweud, ond I yna pan o'n nhw'n dathlu 30 mlynedd Cymdeithas yr Iaith ar y bron yn Aberystwyth. Dwi'n meddwl bod y rhan fwyaf yna'n nid pawb o Bedfors, mae'n braf iawn gweld gymaint o bobl ifanc, ond mae'r rhan fwyaf yna'n ni falle ar ddwy daith heddiw. Da ni ar daith rownd y dre, a da ni ar daith lawr llwybra'r co hefyd. Ar daith, os liciwch chi, ar hyn strydoedd Aberystwyth ac ar hyn strydoedd Aberstalwm. Mae'n debyg bod pob cenhedlaeth wrth heneiddio yn ystyried bod eu cyfnod nhw yn ifanc yn gyfnod arbennig iawn. Ac yn sicr wir, mae'n ei wir amdana I, achos dwi'n cofio nôl I gyfnod dechrau twf Gymdeithas yr Iaith. O'n i'n rhi ifanc deunag oed o'n i pan o'n eistedd ar y bont yn Rhewechan, ond o'n I yna pan oedd y twf yn fagu nerth. Ar ymdrech bryd hynny I ddiosg I alau Prydeindod. Ac wrth edrych yn ôl, mae geiriau Wordsworth, dyfynu, mae rhywun yn Saesnag, geiriau Wordsworth am y chwildro Ffrengig neu addasiad yn dod I'n meddwl I, mae gwych oedd bod yn fyw o bore hwnnw, a nef yn wir oedd bod yn ifanc. Tua diwedd y 60au, dechreuais I weithredu'n enw'r gymdeithas, ac ymgyrch peintio rhywun yn ffyrdd oedd y cyfrwng bryd hynny. A dyna ymgyrch wych oedd honno, ynde? Y targed yn glir, yr anghyfiawnder yn gwbl amlwg, y datrysiad yn syml, a chyfle I bawb oedd wedi diflasu ar weld Holyhead a Mould a Barmouth a Welshpool a Cardigan a Swansea. Cyfle I bawb yn ei canoedd ydy dy gwir I weithredu'n ei brywyd ei hunan. Ac mi drodd yr ymgyrch honno Gymdeithas yr Iaith yn fudiad torfol, yn fudiad cenedlaethol, yn fudiad adnabyddus drwy Gymru gyfan. Ac ar un ystyr, dyma bod y peintio allan yn fwy effeithiol na'r tynnu arwyddion wedyn, achos oedd ôl y gweithredu weld yn doedd, ac yn destun trafod a dadla wedyn yn gwannol ardaloedd. Braint a hwyl, y meddwl, at yr hwyl yn y funud, oedd bod y rhan o gyffro gobeithiol y cyfnod yna yng Nghymru. Roedd na fwy o begynnu barn yr adeg honno, ac y lynion y Gymraeg yn fwy amlwg ac yn dirgedau hawdd I ymosod arnynt. Ac ar y cyfan, edrych yn ôl ym cymdod I yn y farddegau, digwyddiadau negyddol oedd yn lliwio fy marn I ar faterion cenedlaetholgar. Tryweryn wrth gwrs, ymgais Brewer Spinks ynddo, chi'n cofio'r dyn hwnna, oedd yn ceisio rhwystro gweithwyr I ffatri yn blaenau ffestiniog o bob man rhag siarad Cymraeg. Protest y Gymdeithas, ar tro cyntaf I glywod yng Gymdeithas yr Iaith, oedd protest y Gymdeithas yn y llythyrdu yn ôl gellad. O'n I ddim yno, ond oedd o'n bwnc trafod yn fiesgyn yr ysgol wedi hynny. Yr arwysgol, wrth gwrs, dylwn I nodi bod buddigoliaeth Gwynfor 1966 a'r ymchwil rhyfeddol i'r gefnogaeth I Blaid Cymru yn yr Honda a Chaerffili wedyn yn ysbrydoliaeth hefyd. Nes I gyfeirio gynnat ddiosg I ala Prydeindod. A dyna oedd y gwneud y gwrthdystio i'r arwysgo mor bwysig. Roedd rhaid wrth newid sylfaenol yn agwedd meddwl pobl. Ac agwedd meddwl falle Cymru caredigion yr iaith yn arbennig. A meddwch chi mae yna newid wedi bod yn does. Mi fydda yn hirt o wirion yn bydda ddychmygu heddiw arweinwyr gorsedd y bair oedd yr enghraifft yn moes ymgrymu'n deuog fodlon o fain tywysog estron. Mae yna rhain o'ch chi falle yn ymwybodol bod na lun reit a dybyddus honno I ar rysia yr swyddfa'r helu fanna yn neidio ar arwyddion ffyrdd. Dwi'n mynd cofio yr achlysur, a rhaid ni edrych yn nghyfrol Arwel Fetl ac yn wyt ti'n cofio I atgoffa fy hunan, mae achos traddodi 8 arweinwyr y Gymdeithas yr Iaith ar gyhuddiad o gynllwynio ar ei arwain wedyn ar achos llys enwog yn Abertawe, llys y goron yn Abertawe. Ddim y fi oedd yr unig un, wisleisio hynny, oedd ni fel milwyr matholwch yn allan o'r pair ddadeni, ond na un yn eidio'r arwyddion, ac oedd yr eraill yn mynd I fyny'r grisiau wedyn, yn trio ysgoi crafangau'r heddlu, neud rhyw gylch rawn felly, ond fi ydi gwyddo cael ei ddal gan gamra Raymond Daniel, dwi'n meddwl oedd o.
Dwi di defnyddio'r gair hwyl eisoes. Dwi'n cofio cyfoeswr i mi yn yr ysgol. Un nad oedd yn rhan o'r ymgyrchu o gwbl ydy dy gwir a ddim tawer o gydymdeimlad yn gofyn i mi, pan bo chi'n gymdeithas yr iaith mor ddifrifol? Wel, oedd oedd i'n methu gweld ti'n llwyr. Yn un peth, yn amlwg bod o'n di treulio dim amser yng Nghymru Fred Francis yn agoedd. Tyn ni gadw chi mam y prawn efo atgofion o'r oslian amdano fo er enghraifft. Ac er ein bod ni, wrth gwrs, yn gwbl o ddifri, a Fred yn amlwg yn fwy na neb, roedd na gyffro, roedd na hwyl byd di ben draw, ac roedd na gyfeith garwch cadarn yn codi o'r cyd-dibyniaeth a'r cyd-dyhau yna. Oedd y gyfnod gwych fod yn ifanc ynddo, ond fyddwn i'm eisiau creu yr argraff y mod i'n brolio fy hun na'r criw oedd yn gyfoeswyr i mi. Oedd hi'n llawer iawn mwy anodd i'r criw gwreiddiol eistedd ar bont trefechan ond oedd ac i gychwyn y prosestio yna. Ac mae wedi bod yn fwy anodd hefyd i'r criw sydd wedi dal ati, dwi'n meddwl, i weithredu yn enw Cymdeithas yr Iaith. Mi oedd yna wrthwynebiad, brwd a ymwysodol a chwyrn ar adegau oedd. Cofiwch chi yna lawer o gydymdeimlad tawel hefyd yn bodoli i weithredoedd Cymdeithas yr Iaith, yn un sicr yn wir. Ond roedd trwch mawr ar heol fewn cylch, fy nghylch cymdeithasol i, yn gydfyfyrwyr ym Mangor, yn gyfeillio yn ardal Dolgella, yn griwiad yn mynd i'r Steddfod Genedlaethol a digwyddiadau tebyg, ond yw gyd o'r un anian ynda. Felly, oedd pob ymgyrchydd adeg honno yn rhan o'r ymchwydd hynna. Felly doedd neidiodd ar arwydd ffordd, eistedd ar y stryd neu dori ar draws llys barn ddim yn ymddangos yn rhywbeth rhyfedd, anusgwyl neu hirt i wneud. Os ni'n dweud, mae llawer mwy heddiannol i'w talu tyrnged i'r hynny sydd wedi cadw'r fflam yn hyn o fewn Cymdeithas yr Iaith dros y blynyddoedd wedi hynny. Roedd yr rhaid wrth wrthredu mwy difrifol i hyrwyddo'r ymgyrch i sicrhau sianel dyledu Gymraeg neu ddeddf iaith er enghraifft. Ac mae'r brwydro dros ddeddf eiddo yn llawer iawn mwy cymhleth na gofyn am arwyddion dwyieithog. Roedd angen dyfal parhad ac ymynedd llawer o feddwl ac ymchwil i baratoi er enghraifft yr holl adroddiadau mae Cymdeithas yr Iaith wedi cyflwyno dros y blynyddoedd gan sicrhau fod barn Cymdeithas yr Iaith yn un sy'n cyfri erbyn hyn ymysg gwleidyddion er enghraifft. Nid i bod nhw yn gwrando hanner chwarter cystal ac yn dylan wrth gwrs, ond gwaith, dir amant, gwaith pwysig, a diolch i'r galon i'r rhai hynny sydd yn dyfal barhau, a dwi'n dweud mae falch gweld rhai ifanc yma heddiw, a bod na arweinwyr ifanc gan Gymdeithas yr Iaith i ddal ati i'r dyfodol. Roedd na ryw deimlad anelwig a naif yn sicr yn mis glawer o'n eirio hanner canrif yn ôl, y bydda na ryw chwildro digwydd ac bydda'r frwydr yn cael ei hennill. Oes, mae na lawer iawn wedi cael ei gyflawni, yna lawer iawn o newid meddwl wedi digwydd yng Nghymru, ond ydy'r frwydr ddim wedi hennill. Os credwn ni hynny, wedi colli byddwn ni, nid wedi llwyddo. Ac fel oedd Fred yn deud gyna, mae'r llwyddiant yn dod o'r ymdrech yn ogystal llawn cymaint falle ac o'r canlyniad. Bregus o hyd i'r Gymraeg wrth wedi golli tir fel iaith gymdeithasol mewn cymaint o frowydd ledled Cymru. A fydda ddim angen dim ond cymharu map cyfartale siaradwyr Cymraeg 1961 efo yr hyn fydda yn ganlyniad i gyfrifiad 2021 i sylweddoli hynny. Mae'r rhaid i ni weithio i ddiogelu brywydd Cymraeg lle mae'r Gymraeg yn cael ei throsglwyddo naturiol i gynedlaeth i'r llall fel sylfaen i adladu arno fo. Felly, bydda ni edrych yn ôl a chyfarfod a chymdeithasau mewn reliaid i gweddiadau fel hyn, fod yn ysbrydoliaeth yni i ddal ati ymgyrchu a hyrwyddo'r Gymraeg yn ein brywydd. A dwi am orffen efo llinell o englyn a luniwyd gan Predyr Lynch, dwi'n meddwl, i Angharad Thomas, yn ei gweld Angharad, ymlaen i fama lle. A mae'n reilun yn gorffen, boed i ni fynd o faes gwyl i faes y gad. Diolch yn fawr.